Айюб-пайхамар вац, шен оцу цамгарехь а волуша, цуьнан зудчо цхьаъ дина, и оьгӀазвоцуш волу хӀума дина-кх цуьнан зудчо. ТӀаккха Айюбо шен оьгӀазваханчохь чӀагӀо йо: «ВаллахӀи, ша дӀа ца алахь, цхьа 100 сагӀа тур бу аса хьуна», – олу. Цо оьгӀазваханчу хенахь оцу меттехь шен и оьгӀазло са а яьлла, оцу меттехь йина цо и чӀагӀо: «Ша талахь, ша и болх бийр бу хьуна», – аьлла. Айюб тало вайн ма-хаъара. Тавелча, беана дуй бу, хьийзаш зуда а ю. Даг чохьа Айюб и тола лууш вац, хӀунда аьлча уггаре а цуьнан чӀогӀа накъост хилла иза. Оцу меттехь Дала олу, хьовсийша: «Аллаху акбар! Я Раббана, везан Дела, ма къинхетаме ву хьо». Представьте, цо беана болу дуй буй, ден цӀарца биъна цо и дуй. Оцу дуйнах АллахӀ ву-кх кӀелхьарвоккхуш. Аллаху акбар. Къематдийнахь тӀаккха вай цо кӀелхьар муха дохур дац, дуьнен чохь вай кӀелхьар дохуш волу. Аллаху акбар. «Ва хуз биядика дигӀса». Сари цӀов хьаэца, и сари цӀов хьаэца, и тхо 100 тоьхна хир ву хьо. «Ва ла тахьнас», биъна ма дуй, къар ма бе хьо. Аллаху акбар. Субханаллах ва бихьамди. Биъна болу дуй буй, и къар ма белахь олу. Тоха безахь иза. ЧӀагӀо ма йиний цо Делан цӀарца. Но Айюбе толуш бац даг чохь, и кӀелхьарвоккхуш ву-кх Дела. Ахь хьашт долуш биъна болу дуй буй, ша цунах хьо кӀелхьарвоккху хьуна. ХӀинца вай хотта. Вай Ӏадатехь и сагӀа тухур ду? Дац де. СагӀа тухур ду, лаза а веш. Тоха беш бац и сагӀа. Цу тӀехула тӀе 100 тоха беш ма бу и. Дала хӀун до? 100 тоьхна куц хӀоттийча а мегар ду хьуна тоха бах. СубханаллахӀ.